Стыр Ныхас абон фембӕлд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны национ-культурон иугӕндты минӕвӕрттимӕ. Тымбыл стъолы архайдтой Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан, ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады цур ӕхсӕнадон советы сӕрдар Ӕлборты Руслан, ӕхсӕнадон змӕлд Наша Осетия ӕмӕ Мӕздӕджы районы национ-культурон центрты минӕвӕрттӕ. Боны фӕткмӕ бахастой нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон царды ахсджиагдӕр цаутӕ. Ӕрдзырдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты ӕмгуыстады ӕмӕ нациты ӕхсӕн быцӕудзинӕдты тыххӕй дӕр. Национ минӕварадтӕ стыр ӕххуыс сты ацы фарста алыг кӕныны тыххӕй. Фембӕлды хатдзӕгтӕй иу уыд быцӕутӕ сабыргӕнӕн совет саразын. Ныхас ма кодтой ӕндӕр ӕхсӕнадон хъуыддӕгтыл дӕр. Дзырдтой, хорз кусджытӕ ӕндӕр регионтӕм кӕй алидзынц ӕмӕ кусӕн бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый тыххӕй. Тымбыл стъолы архайджытӕ баныхас кодтой ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр кӕнын. История.